Na henchera yemo yokogendera gukinia obokoreri anene asobogwenia imeye kaunti ya Nyamira anene asabaroire bali babwate bali bagusibigwa amanyinga ababwate omuchando bw'echinyigo nigo eserikali ya kaunti ya Nyamira inse y'omugavana Amos Kimwomi Nyaribo litkulia lero yabage kugura machine gocha ase enyagitaliyo elikwene kibuna gochigokonya chirabaroire bali babwate omuchando yu nabaganeti gusibya amanyinga abo Ogento kiabake wiki mubaro bw'eki machine kiaba kigwika 13 ase enyagitali ase nkwane yaye omugavana Nyaribo nigabeire kagoteba buna nigo eserikali ya kaunti ya Nyamira irachikoene kibuna ngugurere chi machine chinde nago chimenta ase enyagitali ya Nyamira referral anene aso mwaka bw'ekibesa o 2026-2027 mulikitu Fatgadi Gisemba otwaliganirie orobotyoru No mweso asabaroire baria bakogenda ekliniki kyogosibigwa amanyinga kubatikana n'omuchando bw'echinyigo nigo rero eserikali eyo ye kaunti ya Nyamira kuragwa n'omugavana Amos Nyaribo bamentire ekimashini ekyo kirabe kigokonya abarwaire chaiga iga Nyamira Referral Hospital twari ekimashini 10 twebirero y'abagonjwa ba dialysis asengenjo chimashini twaweta mapema chikona gusareka naindi chiakaire konyama chaikiro sato chioka igabano rero twaweta chimashini 10 abagonjwa golmambe babekirwe naindi abandi ngo benkubale gukwana kurwasa enyagitari enene ya Nyamira nigo omugavana Nyaribo ateba buna inse y'oburayi bwaye nigo omuroberio orororo naindi bugoche komenta chimashini chinde ekiboigo kirachigokinia ebirengo byobochenu Nyamira naindi ochimotwe ndotamende chimashini chinde 10 ga Nyamira tore 10 chia Keroka na 10 chia Kerenyo so that kilo mundo gorweze mogenda asere ere angenare igo ase serikali ntobegete mukazo ko make sure health services nebekire kipaumbele naende ntotobore mashini gogo marae erichi exeria nana abantu baitongo batebya kamoranje mo baisa ko na abantu mo arusi tumaini akara kwa rero mo wechinyigo naboko riyo mondo riyo komachi umukwanire buye gijata koneri kegera rijigonjia ngetia koneri agokonye abanyaita narange tubwata okorere transplant nase ensemo yaye director Dr. Jared Oeba oyo otenenerete obokoreri bw'emirimo yobogwenia nigo aerera chimashini echi buna inakichira chikokonya abarwaire. The suffering was also augmented by frequent breakdown of equipment because they were actually being overused. We used to do a maximum of 20 to 24 sessions, but as you have heard today, you've increased the machines from 8 to 13. The new 10 that came in, together with the salvage 3 of them, which were mechanically sound, that makes a total of 13 machines. This unit here also adds extra services. We are now have ample space to offer procedures, including catheterization. Kubatikana n'ekimashini ekyo konya chikwena na obokoreri chire chinge mono n'abantu barabange nigo egatia abananchi babeire bagukwana buna ebabeire baguchandika mono chingaki bakorigia obobwenia anga twabere togwetera kurumayaga challenges twatwalire se chimashini ntwabwate chimashini twalegocha twanyora chimashini chire ibere twaganyira imirinda paka wate buyirana ochekobe kungora ndiroko nyoro muruiro ndare serious paka kwararanga nchebono nkora atika oyara beku. Asante governor kwa sababu umetuongesha machines, at least tutakuwa tunafanyiwa masaa 4. Wajua ukifanyiwa masaa 4 unapata unakuwa relieved. Wajua hizo matoxins zenye kidneys yasifanyi kazi vizuri zinatusumbua mwili. Aiga bakeire buya eserikali ya Nyamira inse y'oburayi bwaye omugavana Nyaribo ase okogorora ebirengo byobochenu nago te abananchi ba Nyamira nga gavana nare gasi
oyo konya gotanga gavana tari gasi gakinene se injata maeti aise gocha Nyamira nja kabere Nyamira ya kabere nchafu nchekera na kayero rire buna na gachire nyagetari ero Nyamira no ande choko egwenda gerori ere choi Kingo reporter Getembe koroiga senyagitari enene ye kaunti ya Nyamira yegotoka meye ward ya Township West Mugirango inche Fatigad Hisemba